Jæja, það er dagur 29 og ég stendur hérna hjá Faxa. Faxi í Tungufljóti og þetta laxveiðisvæði. Það ég byrjaði klukkan 4, klukkan að vera 6 núna. Ég búin að vera veiða Faxa. Faxi semst fossinn efsta veiðisvæðið á aðalsvæðinu. Og það hefur gengið ágætlega. Það reyndar búið að vera algjört úrhelli, grenjandi rigning. Það byrjaði í raun og veru bara að rigna leið og ég fór í vöðlurnar. Það var sól þegar ég kom hérna, korteri fyrr. En það semst ekki gott veður til útimyndatöku en hérna holið sem er að veiða núna neðri svæði sem voru hérna í morgun, þeir eru búin að fá 11, voru hérna í gær og í morgun og búin að fá 11 laxa og greinilega fullt af fiski hérna. En ég hef nú ekki náð að særa hann upp en þá og mennirnir sem að veiða hérna móti mér í Faxa, þeim hefur ekki gengið vel heldur en það hlýtur að standa til bóta þegar líður á kvöldið eða í fyrramálið. Þetta afskaplega fallegt svæði, ég ætla að reyna að taka nokkra myndir úti og sjá hvort að ég geti ekki aðeins sýnt ykkur smá náttúru hérna. En þetta sem sagt Faxi í öllu sínu veldi og hérna þetta voðalega fallegt svæði. Grónar hlíðar hérna og fullt af vatni og menn að taka hérna reyna að sökva þessu niður. Það mælt með tvíhendu en ég svona lét mig hafa það að vera bara með einhenduna og ég ætla að vona að það dugi. En nú bara stytt upp. Ég get svarið að bara leið og ég kveikja myndavélinni. Þá bara að koma hér besta veður. Eins og þið sjáu þá hefur þá mikið bleita hérna og það var bara algjört úrhelli hérna á þann, bara grenjandi rigning. En vonandi er sólin að koma og hitta hana eins og hérna, við förum að sjá okkur að fiska. En Faxi, Tungufljóti, alveg feikilega flott. Og ég alveg viss að þessi hylur heldur fullt af vænum fiskum. Ekki nokkur lifandi leið að annað geti verið. Jæja. Það var ekki til mér Faxa. Þannig að hérna, ég nú komin á neðri svæði hérna núna. Og það svona stytt upp á hann. En núna svona smá rigning. Þetta að skaplega þægilegt. Svæði hérna, auðvelt aðgengi og hérna fallegt. Þetta hérna er sem sagt hólmabreiðan hérna fyrir ofan okkur og hérna er lítil svona eyja sem að hérna prílúta á eftir og vona að sé lax þarna í strengnum hérna fyrir neðan hana. En hérna er bara voða rólegt og fallegt. Það væri samt betra að fá fisk. Þannig að það verður að halda hann að reyna. Sjá hvað gerist. Jæja, það ekki tíðindi að laust á Ístöðunum. Ég hérna á Hólmanum held ég að heiti. Rosalega flottu veiðistaður. Svona lygna hérna alveg. Kemur hérna alveg niður. Ég búin að sjá fullt af fiski hérna. Fullt af laxi hérna. Þeir haga sér samt alveg stór skringilega. Þeir koma aðeins upp úr. Stökk gæti hérna aðan. Og maður hérna veiða á spúnbeint hérna á móti mér og hérna frá hinubakkanum og hann eitt stökk bara við liðin á honum. Ég reisti einn á hann á Gáratúpu. Hann kom upp og hérna syndi eins og eftir flugunni og sneri svo við. Það var mjög svekkjandi en hérna það er fullt af fiski hérna og ég, það er klukkutíma eftir að vaktinni og ég hef svona tilfinningunni að það sé eitthvað að fara að gerast. Ég ætla að vona það. En þetta er, hann haga sér skringilega, fyrst ég held þetta væri bleikjur hérna, þeir koma hérna upp bæði fyrir ómi og neða mig og svona rétt aðeins kíkja eins og sé að narti eitthvað á yfirborðinu eða furðulegt alveg. Ég hef ekki séð laxa að gera, þeir ekki bent að velta sér, heldur þeir svona rétt kíkja upp og hérna skrítið, en svona er þetta. En allavega eitt skvetti sér og eitt kom á eltifluguna mína. Leit hann að svega sig, en hérna
En ég búin að setja snælduna einn undir að hann og hérna tekka á því. Ég held ég hafi fengið eitt högg á hana en það var mjög nett og hérna ég kastaði aftur á sama staðinn og ekkert gerist. En hérna já, þetta er magnað. Gaman að þessu, virkilega gaman að þessu. Spennandi. Skýrum þetta bara hólmabreiðina. Ég stattur út á hólma. Hérna fólk að veiða á spún hérna á móti mér. Hérna með framallir ströndinni, þetta er fjölskylda sýnis mér. Og hérna, og hann sem sagt, hann stóð beint á móti mér hérna. Það sem að laxinni, hann stökk bara við lappirnar á hann. Þræl gaman. Maður allavega búin að sjá fisk. Þá strax verður þetta skemmtilega. Jæja, þá degi 29 lokið. Þetta búið að vera meira fjörið, maður. Þetta alveg magnaði veiðistaðir hérna. Alveg magnaði veiðistaðir. Það allt fullt af fiski hérna. Ég veit ekki hvað ég búin að reisa marga laxa hérna, en ég misti einn á hann. Ég alveg bara Hann kom upp, tók, ég var búin að reisa hann upp, ég veit ekki hvað oft. Allt að koma hann á eftir. Svo kom hann og tók. Og hérna ég misti hann bara þetta stauta við rögn, mjög svipaði við eistri. Og hérna ok, allt í lagi með það. Ég kasta aftur og aftur með gáratúpunni og svo ég að svona draga túpuna að mér og fara að tjekka á henni. Heyrðu, hann bara kemur og ætlar að taka hana við tærnar á mér. Hann elti fluguna alveg upp að mér. Mér brá svo mikið að ég var bara sjálfa, sko. Þarna var einn að taka. Ég veit ég hvort þið sjá það. Kannski ekki nógu snöggur. Þeir eru að koma einna upp. Og svona aðeins að setja hausinn upp úr. Ég ekki að taka, hann er eitthvað að seinsa sig, ég veit ekki hvað hann er að gera. Þetta er alveg furðulegt. Svo ég bleikið þetta, bara réttu fæturnar á mér, hún bara var í rólegheitum. Ekki sérstaklega stóra, 1,5 pund okkur. En það er fullt af fiski hérna, fullt af laxi hérna og kannski er bara gáratúpan ekki málið. Þeir skoða hana rosalega mikið, þeir eru að koma upp og kíkja en þeir eru ekki að taka hana, nema þessi eina skiptið og þá var það rosalega grant. Ég búin að vera út í áni núna bara alveg allt og lengi þegar það að fann að titra. Morgun dag að gefa gullimund. Það var reynd aftur þá. Það er nóg fiski hérna. Bara kljóðaskapur í mér.